Assam Gunotsav 2024 Phase 1 alongsi Karbi Anglong District aphan ta parlo ponlo. Laso ateng atum Arkoi kethom arni self evaluation dodet aphi ke external evaluator atum school humri damsi osomar atum aphan satlang endamlo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council Guardian Minister Jogen Mohan tame Karbi Anglong vangsi kaprek kaprek school along Gunotsav amen pen humri damlo. Adap apor alangli Diphu Govt Boys Higher Secondary School along humri damlo. Laso aphi Upper Dillaji Semson Sing Ingti Memorial School along tame humri damlo. Laso ahut alangli HAD Minister Jogen Mohan pen school along kaprek kaprek akesung keboi alam aputhak school along ajakong kedo atum pen chingki chethan tekanglo. La-anchot kali osomar lapen osomar ape apo atum penta alangli chingki chethansi osomar atum aphan lo kepathek along ke ape apo atum ta kacherapdun dovek nangji pu than pare tekanglo. Lasonsi aphi Mohong Dichua High School along tame alangli humri damlo. Laso ahut kre-sirkep Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng tame chetongdun. Alangli HAD Minister Jogen Mohan School along a class tin along tame lang charidunlo. Laso ahut school charlibang atum penta chingki chethan tekang. Osomar atum aphan chingki chethandet aphi osomar ape apo atum penta asapso amei ingnilo. Laso ahut osomar atum aphan lo kepathekji aphan ape apo atum thedung anghor do. Laso anghor ke anuttin osomar ape apo atum ta chinghor pame nangji pusi than pare tekanglo. La-anchot kali rat pangri pen kaprek kaprek avarsai kipi alam tame alangli than pachinilo. Patumi HAD Minister Jogen Mohan School along kahumri dam ahut Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagawati pen chenglok Education asaikam asaiphu saikhi atum chetongdun. ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ সমস্যা বুজ লৈছোঁ, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ কি আছে চাইছোঁ। আমি এইটো পজিটিভলি লৈছোঁ। ইয়াতে কোনো ধৰণৰ কিবা ইয়াতে তেওঁলোকে ইনকুৱাৰী কৰিবলৈ আহিছে, এইটো নহয়। আমি সেইকাৰণে কি আছে আৰু কি নাই, আৰু কি আমি গভৰ্ণমেণ্টে হেল্প কৰিব লাগে, এইবিলাক অলপ আমি এটা প্ৰপ'জেল আমি গভৰ্ণমেণ্টত ছাবমিট কৰিলে আমি সেই সমস্যাবিলাকো আমি বহুত দূৰ, মষিমূৰ হ'লে বা দূৰ হ'লে আমাৰ শিক্ষা ব্যৱস্থাটো আৰু অধিক উন্নত হ'ব। মোৰ লক্ষ্য সেইটোৱে আছে। গতিকে লৈ ডিফুত যথেষ্ট আমি যোৱাবাৰ মই আহিছোঁ, যোৱাবাৰতকৈ এইবাৰ বহুত ভাল পাইছোঁ ৰিজাল্টটো। যোৱাবাৰ যি ৰিজাল্ট আছিলে মেট্ৰিক, হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীত, ইয়াৰ পৰা বহুত আগবাঢ়ি গৈ আছে, আমি এইবিলাক দেখি আছোঁ। গতিকে লৈ আমাৰ শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত ডিফু জিলাখনৰ এই কাউন্সিলেও বহুত ষ্টেপ লৈছে আৰু অসম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰতিখিনি স্কিমৰ জৰিয়তে আমি এইখিনি অলপ অলপ ক'ৰবাত ক'ৰবাত মই শ্বৰ্টেজ পাইছোঁ। ক'ৰবাত L P school এখন গৈছোঁ, অকণমান bench desk short আছে, কিবা এইখিনি কাউন্সিলৰ যোগেদি প্ৰপ'জেল ল'লে আমিও, মই গাৰ্জেন বা HAD minister হিচাপে বাজেটত অলপ টকা ধৰিব পৰা হয়। সেইবিলাক সেইকাৰণে আমি বাজেটৰ আগে আগে যে ভিজিট আছে, শিক্ষা ব্যৱস্থাটোৰ এইবাৰ নিশ্চয় এটা পৰিৱৰ্তন আহিব। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.